Sonata ni Ayan. Kunaklakit din mo asino ti kinasarsaritam. Nimot gayam chino. At da ngamin kilat a pagkasapulak iti kwarta manang Minerva. Iso ngay may kudinano ni Manong Romeo. O, dito makanain? Agyaman na klaon ay Manong. Sige Manang Minerva. Pumano akbot dagos. Amangan makasingakpay kada kayo. Sige, agananad ka chino. Wan Manang Minerva. Nakayayat ti kabsat mo. Gwapo kaskin ka. O, siyempre. Kabsat kami. Man, daytoy ka diti kayat yu. Auntie Evelyn, agyaman na kasi marak kayo matlaing di opisina. No pagarupan nyo analpas na yon, nagbidtot kayo. Anya? Ay, No ko naman nagbaligikan, nagbidtot ka. Saan ka pa yan alpas? Sa anak nga agsardang, aging gaiti di kayo mapagsina. Kan maminpinsan amapukaw ka iti matang ko. Auntie, saan kayo kumaagumurgura? Namkitaan nyo, data yung tikit-kitain dagiti empleyado. Wanya! Apay nga kikinisim kayo, ha? At trabaho kayon! Auntie, Ha? Umay kan, Minerva. Mapantadanonan ni mamang mo iti opisina. sige auntie, mapantay nga Ruden. Romeo, ituloy mo lat tanter aramidem. Sa balya talaga ti ugali Ma'am Evelyn. Ag dumadala unay kini Ma'am Mercedes akapsat na. Saan ko amaawatan? Saan ko amaawatan no anya launay ti panggurguran na kanya? No panunutan, anya ko matibibiyang na? Kaanakan na laan ni Minerva. Kasla naturay unay. No panunutan, awan magpakibiyangan na iti kumpanya. Tabayaw na laang na di Sir Edgar to. Kan si bibiyagmot ni Ma'am Mercedes. Isuda ti rumbang ang mapaturay dito. Ngam, kasla isumutan ti akin ko kwa. Hindi ko mamatan. Naumot ang mukabasol ko. Malaksid lang iti ayan-ayat mi ni Minerva. Dinto pa'y tinubngar ni Sir Edgar to abos ditoy. Kastamat ken ni Ma'am Mercedes. Isukit din nga awan bibiyang na no pampanunutan. Maragsakan na kiti panagsubli mo nga trabaho diti opisina, Evelyn. Katagyaman hak no naamiris mo matlaang nagitimbagak. Gaputa saan ko ang maaklon, ani Romeo timang parok makanyak. Auntie Evelyn, kunakman. Aguli magkaman, Minerva. Dua kami lang kin ni Manang Mercedes tagsarsarita. Sige nga Rod, auntie. Mama, panawan kayo pa nga Rod. Anya ka di mananda ito Evelyn. Sa anak asumuko. Sa anak amamingga, aging ga iti jak mapagsina ida. Talaga saan ka maawatan? Agtrabaho tayo kumapara iti pagimbagan ti kumpanya. Katuan, iso nga daag, tagtrabaho ak. Katsapay la kumata mautob munto. Kat si kaamis mo ti mga ipamuspusan, iti panaginad tayo da Romeo, kan Minerva. Manipod dinteng ka dito parke. San ka na matimtimay? Ni Auntie Evelyn ka dito pa kariribukan. Juan, tadyak pulos makawatan. Saan ko nga mo nagbid ko takiti da iti nga atap ko? Apay, adda nga ta naununag agapuna, no apay akayat na taapag sinain.
tadi na pulos ipalubos nga gragsak. Bayam no niya ti kayat nangarabing den. Ngem laglagi pum kumati nagkinariyanta. Awan to ti makarakrak iti ayan ayat ta. Wen, nagkinariyan ta. Agbalinta kumaan na tibker amang saranget kadagiti panubok iti ayan ayat ta. Auntie Evelyn, jak namnamahan na da kayo ti mangilukat. Kasla, pinaspasungadan nyo ti sasangpit ko ha. Palagamatan niya. Amo ka nagkuyog kayo manan kin ni Romeo. Siya ka nagsasaritaan niyo. Saan ka di? Auntie, saan kayo atutupan? Kabsat yun ni Mama. Kat respetuan kayo. Kunam lang dayta. Ngam tipod no. Saan nak nga mo arauman? Auntie, kano ka di amamingka kayo? Saan kayo ka di amauma amang ririribok? Agtalnan to lang tinakam ko. Inton agsina kayo kin ni Romeo. Banag asaan to ang mapasama kanti? Para makita ha? Anya ti ketyo sawan nanti? Anya ti pangpanggapan nyo? Girl, I need you. I need your love. Mama, kunak man na nakaturog kayon. Itaman pa nga umay dakdanunan dito'y kwarto. Nangag ko ti pa nagsarita yo kini Evelyn. Sana ka nakibiyang. Kaka, siya ka mang tup-tup palitiriknak, Mama. Wena. Diyak kaya tatutupan ni Auntie. Nasakit tinakam ko kenkwana. Diyak kaya ta mamimpinsa na madadal ti panaglalangan tayo kada antim nga Evelyn. Iya. Wen, Mama. Ipagpagapok kada kayo. Agyaman nak. Kalpasan ngayon inutan ang nailiwliwag ko tinapagtang iti day di papang mo. Numabalin, awan ko man ti pakareribukak pa eh. Mama, diyak kaya't ngagbalinak adagan senyo. Iso, baybay aklatan no niya ti kaya't nga ramidon ni Auntie Evelyn. Denggaklatan dagiti bagbagana. Agyaman nak unay kan kami niya pa. Natawid mo ti kinaimbag. Ti ugali day di papang mo. Gapukan ka. Kasla si bibiyag latta day di papang mo. Kat naadaanak iti kira da makigasang kasat pay iti day di abiyag. Manong, buy-buyaan naklata mo tinamamangan. May boss kunti si Dani. Sige lang. Makaanayin kanyak ti kape. May ayo ka mang buy-buya itinaima sa pandangan mo. Talaga nga ti makan ko, Manong. Awang gayam. Mga may masak ti makisarsarita king ka, katyak may titibalon mo. Di, dalunan kayo di opisina, Manong. O sige kitin. Mangan kan. Ken agrobatak maten. Kababay numaladawa. Ito na ang narungan. Ay, kunaklakit din no nakapanunot kan Evelyn. Anak ka, ayam, saan ko ang maawatan no anya ti panpanunutam? Saan kayo kuman ama kibiyang pay nanang? No apay nga main anak ipag naedta diti balay day di Edgar daw. Anya ka di mananday ta sasawan nyo. Ngam no saan ka maiturayan? Sapay ko matasikan tumutla ang ti makapanunot ka dagiti bidut mao. Ay, jak amo dagit ang ibagbagayo nanang. Tinasayaan. Mapanakit din ay opisina. Panawan kayon ditoy.
Pampanunutin nyo ka di, adyak manan simrek kay opisina. Napay ka nagsarsarita kami kini Mr. Binapayo. Anyat nagsarsaritaan nyo. Ay, anya ti panag ko naman ang Mercedes. Doa tama pan makiseminar, di ba kolon? Dua talangan ti mabati dito opisina. Ni Minerva ti iba unta. O niya, Minerva? Mayat ka? Sige, auntie. Oray siya kon. Tapno makapasyarak mo't ija bakolod. Okay. Sika lang arudan ti mapan. Bali makalawas mo ijay. Agraman ti panagbiyahem, agpapan kan agawid. Nakasta. Napaot gayam ti kaawan ko dito opisina. Apagbiit lang nga urayan day, tanti. Ni Romeo man nga tanti pampanunutam. Apay, mabutang ka nga amangan no isukat na ka iti sa bali. Adayo iti panunot ko day, tanti. Agtadagak ka ni Romeo. Saan akas ka rin na nga isukat naklatan? Guntaway ko dayto yan. Masapo la makapanunot ak iti pamuspusan. Akabayatan ti panaginad tayo da Romeo ken Minerva. Katinton agsubli ni Minerva, saan danton nga gayan ayat pa'y. Kastay na kunakon. Sa anak pa'y analpas. Siyak tumat lang, ti agpaligi. Makalawas magkidilaang dayta. Apagbitla dayta. Ang pakuyog ako makin ka amapan makiseminar iti bakolod. Amangan no adamanan makuna ni Auntie Evelyn no panawam ti trabaho. Oh, may ngagpaiso ko ma. Tapno makapasyara. Adan to sa bada agundaway. Sige. Agan-anad ka bahay ti kadda medyo bakolod. Agyaman nak. Awan mo't nga tati pakaan anwak. Tasaan mo't anak pagkad ijay alugar. Ayatan ka, Minerva. Inarakot kan inagkanak. Ar-ara paapag adumting to ti kuntaway. Amapatal garanta ti ayneta. Babaen ti panagitatagkuking ka. Itinadaag ng altar. Girl, I need you. I need your love. Coffee break. Madamdama pa nga ituloy mi ti seminar. Maikatlon nga daw ko dito bakolod sino nga tayo ito nag-message? Tsaka mamo da ito ya. Anya, di kayo tasawin da ito Ni Romeo? At kay narakop na a babae. Kuray ka. Malasin ko na ito'y a babae May sakad iti kapintasan nga empleyada iti kumpanya. Kas namarpan ti baroko ko. Tinasayat, awagak ni Romeo. Romeo. Hello? Inawagan ka. Anya ti kaya tasawin na gito'y alatawan. Mabit lang ti sen ko ken ka. Aladawan na kita. Adayta. Naisenan. Nakita mo Ha? Michelle? Kaya nara ako po dito saan na po mo na ito Agulbot ko pa ilangang. Naglawag ti pang maniknek.
Narukop kag kayam. Minerva. Manunaan nga aldaw nga awanak dita. Basta kagayam. Saan ka mapagtalkan? Sapay no diin laban ko ti ayan ayat ta. Kat binaybay ka ginuranak ni Auntie Evelyn. Gino, ada kagaya man. Jak na putan ti sangpet mo. Si mereka kelatan manong. Tajak na oras ti panangilukat yu itirhi daw. Nagtuktukak pa lang amin. Kat saan mo't anak at trangka. Apay nga tadi nagsungsungpatan. Kasano napasamak na jay. Oh, manong. Naunag sa ti pampanunutin nyo. Aday bakita ken ka. Dahil di tiladawan mi kini Michelle. Amigo, nadagkat kami. No kilata kita. Dahil di mo tiladawan ang naawat ni Minerva. O kita, iselpon ko. Mingmingan. Ha? Oh, Ditid manong Romeo. aniya? Wan. Ada nang loko kada kayo kinimanang Minerva. Kaya't da-da-daalan ti relasyon nyo. Ha? Inedit da tiladawan nyo kinimanang Michelle. Tapno at nagapunang agapa kayo. Ah. Ni Ma'am Evelyn. Ano ti kunayo manong Romeo? Ni Ma'am Evelyn? Ah? Apay manong? Ay, awan ha. Bayamon na iya. Anya tinapasama kini Minerva. Agluluwa si Mangpet. Saan na paya sinumbatan ti panang kablaw ko ken Juana? Nagdardaras asimbrek iti kwarto na. Madanagad akmat nga ron, nanang. Apay nga ta? Tamaudyanan na. Anya ti kinunam, Evelyn? Ha? Anya ka maudyanan ti ibagbagam Evelyn. Ay, awan. Wan. Awan na nga man na day jay. Ayun sa bali ti sumaw. Ang mga noon niya manon akalukwan ti pampanunutom anak ko. O sige, ituloy ti agsarsarita ka ni Evelyn, nanang. Surutot ni Minerva iti kwarto na. Damagak no apay nga agsangsang ita si Mangpet. Ay, awan gayam. Ay, ada peramida. Sige, panawan kayo pa dito nanang. Nadlaw ko kahit nakaliklikan. Ba't ikadda tayo yung opisina. Agyaman ti manugot ka, nagsarita ta. Wen, tapnulipasan ta dayto yan. Kat maurnusin ti saan may apa nagkinaawatan ka ni Auntie Evelyn. Nagdaras kayam amapukaw ti panagtalik mo kanyak. Daytoy. Kitam ti nagduman dagiti aladawan nga day ti silpon ko. Edited lang dahi ti aladawan. Impakitak dahi ti kini Michelle. Kat oray lalim mabaga ti ropa na. Adda alap ko. Aramid dahi ti ni antim nga Evelyn. Takayat na arakraken ti ayan ayat ta. Talaga gayam nga oray anya pamuspusan, Auntie. Kayat mo arakraken ti ayan ayat mi ken ni Romeo. Ni, anyan ti sasawang. Kita niyo dagito aladawan, Auntie. Inidit yo ti ladawan mi. Tapno adda pagginuraan mi. Kat madadaal ti relasyon mi. Ngamsan kayo ngagbaligi, Auntie. Katap no mamingga kayon. Nagtulagan mi ken ni Romeo ngagkasar kami laangen. Anya? Mas tawag launay, Ma'am Evelyn. No anya launay ti rason ken gapu na akayat da kami apagsinaan. Ngam di kay to agbaligi, tanilang patay ti makapagsina ka na kami. No saan nyo akabailan nga aklunan?
Sana napatagkada kami ka ni Romeo. Gaputa awan ti sabali ang napatagkada kami. No saan at ipanaginayan ayat mi. Kang runahan ti amin. Ibagak man langin. Awan, karbangan nyo amang lapod kada kami. Lading itak, no maibagak da ito'y. Naimbag ta si Mangput ka ni Esmeralda. Itay pa nga gurura ti sa ilem. Asino, nanang? Siya. Naimbaga na Miss Esmeralda. Nalabitasan na ko na malagip pa eh. Nagkita tayo din. Ha? Juan, malagip kon. Nakapasyar ka man? Sige, panahon kayo pa, Alfonso Barok, makamukan. Esmeralda, makamukan ti sa ilem. Juan, nanang. Manipo di nagkita ta. Saan ka na napukaw iti panunot ko? Huh? Saan mo kumangay pa pa na kinadorso? Ngam napudno iti tarigagay ko ngayon ka. Nakasagana ka mangikasarkin ka oras. Ngaklunan ti panagayat ko. Anya? Napartak ka launay Manong Alfonso. Saan tapay unay nga gamang mo? Mabalin ako na madyak may karking ka taadayo ti ba titawanda. Nadanon ko titawan ko ako rin ta katawan pa asawak. Tama kumikuma ka ng isagana iti masakbaya. Manong Alfonso? Narangayin ti negosyo? Asawa lang ti korang iti biyag ko. Awisin kang agpasyar iti bukod ka kumpanya. Tapno mamuam. Di kinaimbag ko at tao kan awanda ka sa pakasar sarita. Damo pala nakita kan nakasaritak ni Alfonso. Nalaganan ti riknak kan kuana. Kaya't ko nga isot pa ki asawaam. Anya? No arig na, kaamamoy pa'y lang ang nanang. No pa'y nagkita kami itin. Ada ka dinadlaw mo a kinaparamag kabayatan ti panagsarsarita yo? Awan matkit di nanang. Napudno kan napakumbaba ti panagsasauna. Nabaknang ni Alfonso. Nasaya ato ti biyag mo iti denana. Agbiag kanto ana sa liwanwan. Nanang, idildildak matlauna yun kini Alfonso. Kaya't yung kadi ama kaya asawa akon. At ka mo iti husto nga edad. Diyak kaya't nagdardarasudos. No pa'y napintas ti pakpakita na. Sa kasanon, no agayat ayat kami kini Camilo. Oh, apay ka mo makapagsao. Madlaw ko katagtukyat ka. Apay, ada ka din kaayan ayat mo? Ha? Apay, adi ka makasugbat. Agpagpakaasi akata kayo. Bay anda ko mga desisyon. Saan da kapilitan? Saan ko apawilan ni Manong Alfonso ang agaram kanyak? Masapul at tingitingak ang naimbag ti kababalin na. Ito na ang araw natin. Dahil tati problema kita, Paula. Marik na kapilitan nak ni Nanang. Tapno makiayan ayatak kin ni Alfonso. Gwapo ka di daytang Alfonso? Adamat lang nga na. Sana madlaw iti edad na 40. Madlaw nga tigtignay anabak nang. Wow, daytan no siya kiti sika. Uray makiasawak adagos ken ko na. Anya? Iswasaan mo na baybayagan pa Esmeralda. No kaya't nakalakit di. Ano na taray bagbagam kini Esmeralda, Paula? Manong Camilo, ay, si Mangput kagaya man. Ay, uwan gayam. Naggasat ni Esmeralda agayam ko. At ka no agar-arong ken ko anabak nang. Anya? Sige. Panawan kayo pa. Amangan na ba sinak tinaragsa ka pa nagsadsarita yun? Nay. Payakas di nga tatilangan ni Manong Camilo. Agilong samat.
Agar aram ka di, tikabsat ko ken ka? Inawis na kagpasyar dito yung parke. Di ka matan matagtagari. Adagaya mag-aram kan kaabak ng Esmeralda. Isuti ka at ni mamang mo pagkasawaan. Dahil tangarot ti pakariribukak. Kasanong tiyahin na eta. Gabo ka dito. Awan ti maipagpanakal ko. Kabutan ako rapek lahing. Camilo, saan mo kumatagibas si tanti kinataon? At adapay pagtuwa-tuwaan ti panagayat ko kan ka. Hagyaman na Esmeralda. Umisam ka nga roden Kayat ko naragsak ti ayan-ayat ta, Camilo. Girl, I need you. I need your love. Saan ka makapagulbud kanyak, Manong Camilo? Nakita kayo kan Esmeralda di parke, Nakita na kami gayam. Apay nga saan na kami nginsitgan. Ang mga numabainan ni Esmeralda. Takas ano? Nakairi-iro ti panang putput mo ti iman ni Esmeralda. Naku ba tidakas na? Oray man kat agit inarakop kami. Agaya na at kami, mate. Anya? Ni, jak impagaro pa. Naimbag ta kinayat na ka. No siyak ni Esmeralda. Ay, pagan-ano kamot nga eh. Ang nati ko nang. Paula, kabsat ka mo niya. Ngamkuy daw ka. Amang ano isukat na ka iti dayjay bak na ngagar-aram ken kwa na. Namuna ta, dayjay ti kayat ni nanang na apakiasawaan na. Nagsaritaan min dito abanag. Kat, si Katipilyan na? Ha, maagno kasta. Si Kapay nga awan ambisyon na nga umasinso. Paula, Ne, pudno mati ko na ka. No nagambisyon ka kumaan ang ituloy iti panagadal mo. Di, natulungan na kumamat ang makapagkulihiyo. Saan ka kumangasitgan ta mga numasinga ka? Naunag sa ti pampanunutam. itay lang ang naduktala ka. Ang sakit palagayam tinakam ni Paula. Ang nakaramramanan na adi nakapagpatuloy iti kuleyo. Ay na, pasensya am laang hindi kapsat mo. Ambisyosa mo na dya kapsat mo. Anyamat day tangay bagbagayan may panggap kanyak nanang. Ay, hindi. Hey, Paula, ada ka mo gayam di tasidog adumdumgag. Pagparbeng ka kuma, Paula. Sa narumang akasta ti kinasabrak ti panagsasaritam kininanang. Nanang, pakawanan da ka. Hanggang masurunak. Ambisyosa ak. Wan, aklunak. Awan namin ti ambisyon mo, Manong Camilo. Anya nga ti agbalin to abiyagyo kini Esmeralda. Nuda kayo ti agkagasa. Saan mo la kuman ngay bagbaga ka ni Alfonso Tikas Jay? Nabainan lakit di. Nanang, amok ngar aramidan na tikas jay. Tap na maalukoy na tirik nayo, apilitan da ka makirelasyon kan kwa na. Tanya kumatdakas na. Biyang ko lang nga inam timang kita di pagimbagam. Nanang, Apay, anya pala sa pulong ka ni Alfonso. Nasingpet, may kanak ka itinasaliwan-wan na pa nagbiag. saan laday ta tinapatag kanyak? Kasanong tirik nak? Awad tiga po na di mo masursuro nga ayatan ni Alfonso. Nalakaasawan no saan asika ti mismo amasiknan nanang. Kasanong iba kakata kayo? Nga adan ka ayan ayat ko. Anya?
ang araw natin. Mabainak lang ko man amamom dahito, Esmeralda. Ngam gaputa aggayam ta. Kan agayan ayat kayo gayam kini Manong Camilo. Apay kas tama tibagbagan, Paula. Maluksawa kini Manong Camilo. Nagsinong bat kami. Gapo iti kinaawan ambisyon na. Anya? E di pinagsardangan ni Nanang nga nagadal iti kolehyo. Saanan ang nagambisyon? Gapo iti dayta. Nairamraman na ka di nakatulpos. Paula, awan ko matipanggap ko ang makibiyang itisan nyo apa nagkinaawatan. Kas ko nam, nasingat ka nga kayam. Sa kabsat mo ni Camilo ang kaayan-ayat ko. Naimbag pa yata kinayat mo. Katawan ambisyon na. Saan ko mamatakas ta tibagam? O sige, ipapantalat ta na kasta. Ngam, nagagat nga agtalon kan agtarakan iti denguan ni Manong mo. Agpada kayo amapnak iti kastalat ta na klase ti panagbiag? No da kayo ti agasawa? Anyan to ti agbali na biag yung? Makapasakit mo't dagit nga ipagpagam, Paula. Kaslaim parupam mo't kan, nga isinaklaan ti kapsat mo. Kat tutupak ni Manong Alfonso. No siyaklaan, kayat ko ni Manong Alfonso. Ta sigurado ak ang maipaayan na iti nasaliwanwan abiyag. Saan ka mababalaw iti dayta ka panunutam, Paula? Adan kay ti kabukbukudan ni Arapaap. Katraaman kay ti dayta. Ay ayatak ti kapsat mo. Katagtala ka kay ti kabailan na para iti masakbayan minto. Ito na ang araw natin. Ang araw natin. Imbagakan ka dayta nagsaritaan mi ken ni Paula. Ang pangaasim. Saan mo tulak ko man sa langatan? Diyak kahit asyak ti makagapo iti sanyo apa nagkinaawatan niya agkabsat. Saan ba't nga tayo mapasamak dayta? Tanasingad kayo mat ngagayem. Saan ka matanagan? Baybay aklat ng tikabsat ko. Saan mula ko man atutupan? Pagarupan ang malok sa palagayang kanyak. Ambisyosa nga min di kabsat ko. Saan mo ama babalaw? Libre ti agarapaap. Karbangan tayo amin dayta. Gayam. Kumusta ni Alfonso? Tay, madlaw ko anapingat ti panagaram na kanyak. Camilo, kayat kong ipudnukan ka. Akayat ni Nanang Dayjeng Alfonso para kanyak. Anya? Ngam agtalag ka kanyak. Pampanunutok nga ipudnuklangan kininanang ti ayan-ayat ta, Camilo. Girl, I need you. I need your love. Nay, adda ka mo latan na nakapupok iti kwartaw, Paula. Tulungan nakmada mangisagana iti pangrabian tayaw. Nanang, awan ka di pa timbagbaga ni Manong Camilo kada kayo? Ay, awan pa'y may. Sigurado ka indanon laki din ni Esmeralda tinagsarsaritaan mi. Nakigtutak. Nasingad kami nga gayam ngam awan na ibagbaga na akayan ayat na gayam ni Manong Camilo. Paula, anak, agkinaawatan kayo kumagagkapsat. Masurunak lang amin, Nanang. Ano iti kinaawan ambisyon na. Ang mga namapukaw na ni Esmeralda. Anya? Ay, saan mo kumamot nga ibagbaga ti kasta, ah? Ay, no siyak ni Esmeralda, Nanang. Kay kayat kontay baknang.
Agyaman na lang na eh. Tapi natgamti awis ko ang manganta iti restaurant. Ngam inawis ko tigayam ko. Danda ni siguro day jay. Ni. Isang day ta sumungan. Itay kayo pa'y kadi-adi mong dito yung restaurant? Nagpapintasak pa nga minsan. Oh? Kasda ka di. Pilya ka talaga. Aywan kayam. Iso ni Alfonso. Alfonso, ni Paula ang singit agayam ko. Oh. Maragsa ka na ka makamaamukan ka, Manong Alfonso. Naragsak ka gaya makasarsarita, Paula. Agpata kayo na pintas kin Esmeralda. Kasla pa'y agkakaingas kayo. Talaga? Naglaing ka gam apo masablog Sige, ag-order tayo ni tikanan tayo. Aday lang ti waiter. Orderin nyo ti magustuhan nyo akanin. Sigurado ka kaditira iti apangideng mo, Esmeralda? Nakasagana kan ama-ama ni nanang mo nga adan relasyon ta? Kanayo na ngamin atamdamagan no adan kaayan ayat ko. Tamadlaw na anatukyada kiti panagaram ni Alfonso kanya. Kunak man no ni Alfonso ti sa nga ilim. Naimbag arabi iyo, nana. Nanang, aday pudno kada kayo. Ni Camilo, kaayan ayat ko. Anya? Adan kaayan ayat mo? Kat daytoy alalaki? Apay, lalaki. Kabalam ka di nga ipaayan, itinasaliwan-wan apan nagbiag to'y anak ko. Apay, adi ka makasao. Ibagakan ka ha. Adan kayat ko apake asawaan ni Esmeralda. Ama ka ipaaykan ko na itinasaliwan-wan apan nagbiag. Nanang, saan kumamata kas ti pa nagsasauyo kini Camilo? Iso ti pakiasawaa, taagayan ayat kami. Saan nakapagpungtutan ni Esmeralda? Oh, lalaki. Apay, saan ka mata na makasao? Nanumuak lang agpaiso, nana. Napudno kiti panagayat ko kini Esmeralda. Lukas pagarigan, tada kami tuti at kagasat. Ikagumaakto, nga ipayan tinasayat at panagbiyak. Anya kung mati mabalin mo nga maipagpanakal? Mabalin mo ka di? Ayapoy, dayta nga ayat. Ha, ala, mabalin mo ti pumanaw. Kat saan kan nga parang apulos? Dito'y bareme. Una yan akinagubsam ti panakisarita yung kini Camilo, nanang. Nasakit tinakam mo, ha? Gagangay ang masakit, anak. Gaputay ayatak ni Camilo. Ikagbali na maag, Esmeralda. Lipata mo daya Camilo. Nakatulag ko pa ikit din ni Alfonso. Amat tulagan ti kasaryo. Anya? Nanang iba inandak ko, mamat. Da kayo matinti mangidaldal kin Alfonso kanya. Panunutin ng tupay nga agtatakon tayo. Ni Alfonso, ti makaipaaykan ka itinasaya at apanagbiag. Saan ko nga ay ayatan? Kalukwan. Saan na ka amabiyag ti pasig nga ayat? Agpakpakaasi ang kada kayo. Saan ko apawilan ni Alfonso nga agaram kanyak? Uri adan ka ayan ayat ko. No di mo kaya tapilitan ka makiasawa ka ni Alfonso. Lipata mo dayjay, lalaki. Di kagbali na maag, Esmeralda. Lipata mo dayjay tao. Nakatulag ko pa ikit din ni Alfonso, matulagan ti kasaryo. Anya? Iba'y nandak ko mamat nanang. Da kayo matindi mangidaldal kin Alfonso kanyak. Panunutin ng tupay nga agtatakon tayo. Ni Alfonso ti makaipaaykan ka iti pagnamayan. Ngam saan ko nga ay ayatan? Ay, kalukwan dita. Saan na ka amabiyag ti pasig nga ayat? Agpakpakaasi ang kata kayo. Saan ko apawilan ni Alfonso nga agaram kanyak? Uray adan ka ayan ayat ko. No di mo kaya tapilitan ka makiasawa ka ni Alfonso. Liparte mo dayjay Camilo.
Siriring kayo pelagayam, nanang. Rabiin, eh. Inururay ka ang makasangpit, anak ko. Apay analiday tila nga. Nagkapuha kiti balay da Esmeralda, nanang. Inom si inak ti inana. Kalpasan anamuan ng agayan at kami ni Tibalasang na. Anak ko. Nagrikat kayam tinakurapay, nanang. Imparupa na kanya. Nga na pangyasawaan na iti anak na. Kahit kasano nga rodan, anak. Agpinpinatag kami kini Esmeralda, nanang. Agtalag kakiti kaya na ko. Nga, kasano ka naragsak kami. Nasopiyatan met ni nanang na ti relasyon mi, nanang. Dahita tidak kila parikot ko ita, Paula. Idil-dil kanyak ni nanang aday jay nga Alfonso ti pakiasawaak. Lipatak ka no ni Camilo. Talaga nga'y ayatom unay ti kabsat ko niya. One friend. Ay ayatak unay-unay. Diyak no anya ti rumbang asawakan ka. Amo, maawatan ka. At aloksaw mo iti kabsat mo. Ang makisarsaritak itakas may sa agayam kan kabsat mo pa iti kaayan ayat ko. Wan, nasingpat ti kabsat ko. Namdakal ti pakaatiwan ken ni Alfonso. Nasingpat lang arudan, nabak ng pay. Ngam ni Camilo ti ay ayatak. Kat agtali na edak to anapod no iti ayan ayat mi. Manipod idin niyam amo ka kininanang. Itaman lang na nakita ta. Saan kayo pa nagsarita iti kapsat mo? Awan mo tinipagbaga na kanya, Esmeralda. Diyak ko maidanon kan ka daytoy. Tamo ka masair lang tiriknam. Lipatin ka kanulangan. Tapno saan nakapilitan ni nanang ama kay asawa kini Alfonso. Anya? Dahita timbagan ni nanang kanyak. Saan nga tangad adan apilitin na kamay kay asawa kini Alfonso? No saan tan nga gayan ayat? Mariribukan ak nga ron. Ha? Camilo, saan mo kumapanunutan ni agdwa-dwa ako ni ti marikriknakan ka? Gaputa saan to nga agpaliw ti panagayat ko kan ka? Agyaman na, Esmeralda. Ikarik. Saan nakto mapilit ni nanang ama ki asawa kin ni Alfonso? Saan ko akay ti makidin na iti saan ko ngay ayatan? Tagbalin to lang ang kalbaryo ti biyak ko. Girl, I need you. I need your love. Awan ko matikas to yung problema, manong Camilo. No nagambisyon ka idi. Itakat, awan ti maipagpanakil mo, tapno, mailaban mo kumati ayan-ayat yo kini Esmeralda. Maag ni Esmeralda. Sana kinamaag ti agayat, Paula. Amo ka nasingpat ka manong. Ay nga, awan ti ambisyon mo kunakmanan. Mapnak kan iti agdama akasasaad ti biyag mo. Saan ko kaya tapilitin ti ba nag-adyak ka paala na gunoden, Paula? Agpatingga kalatan dita? Nukas pangarigan tagasawa kayon to kini Esmeralda. Anyan to ti agbalin na biyag yo? Manangaasin niya po Diyos. Ah? No kinasingpat. Saan ang maatiw ni Alfonso ken ka? Bak nang pay. No manakman ti babae. Asino nga tatipilyan na?
Namo kininanang mo, nga dagay man kay nayat mo. Ngam sa anak ang maawanan ni tinamnama. Amom nga dan kayan ayat ko. Ngam apay pailanga saan nakasardengan. Gaputan na pudno akin ka. Agayan at kayo pailang. Aging kahit isang kayo ang makapagkasar. Sa anak ang maawanan itinamnama. Napudno ti ayan ayat mi kini Camilo. Oh, Camilo gayam tinagan na. Masakit anak nga mabantan yaman na. Pun gayam. Amangan no mabalin na kayam mo kini Camilo. Anya? Kahit kung agbalin na kayam. Gaputan no nasingit kaminton. Nukas pangirikan tasan naklata kayat. Sa anak ko na'y ang masakitan. Ito na ang araw natin. Anya ti kinunam Esmeralda. Kayat ni Alfonso amam-amo ni Camilo? Wana nang, kayat na kanong agayam da. Anya mo tayo ta mapampanunot na. Diyak mo. Ngamga po ta kalikagom na amam-amo ni Camilo. Patgak day takid daw na. Panagkunak, at daga po na no apay akayat amam-amo ni Alfonso ti kaayan-ayat mo. At dalakit di pang panggapin na. Nanang? Day tititandaan na mga ibaga ka. Uray di mo kayat asinaan ni Camilo. Dumteng to ti panawan ama amiris mo ngad adda ama ikari ni Alfonso nga ayatam. Maragsa ka na kamakamamuking ka, Camilo. Kapsat mo gayam ni Paula. Amom gayam ti kabasat ko. Ingkuyog ko ni Paula iti naminsan anagawis ni Alfonso amangan kami iti restaurant. Kablawang ka. Nagasat ka ta si Kati inayat ni Esmeralda. Manong Alfonso, dapat gakong tikid daw mo. Kinalikagumak amam-amo ka, Camilo. Kayat ka akasininged. Tanong kas pangarigan agbaliw ti panunot ni Esmeralda katibaw ing na ti panagayat na kanya. San kanto kuma amaluksaw? Niya? Kalpasan ang nakapag-amamuta. Yakdam naman ang masang ili ka rito balay. Gaputan na patigtibagaking ka. Ada kahit ko adamakin. Talaga ka di ngay ayatam ni Esmeralda? Saan mo kuman na pagduaduan pa deta? Panagkunak. Saanin anas kan asong batak deta sa lutsot mo? Nas ka na mamuak. Gaputay ayatak pa ti Esmeralda. Kabaulak nga ipaayan itin sa liwanwan na panagbiyak. Akwat. Nanumuak lang. Nupudno ngay ayatam. Ipabusoy mula nga nitipudno amang ipatbatag ken kuana. Ken makaipaay itin sa liwanwan abihag. Ket siyak deta. Alfonso. Wan. Siyak tipudno ang makaipaay. Iti pagragsakan na, Camilo. Kita may tamanong Camilo. Nasikap mo't dayjay nga Alfonso. Kinalikaguman na mamamo na ka? Nagpamarang akayat na timakigayam kanyak. Tapnoom siya naklagayam. Ngam no nagambisyon ka kuma. Saan ka matagtagibasit? Paula, mabalin ka day. Manawan na kami pailaang itikabsat mo. Bayan na kami ang makapagsarita. Sige, anuan gayam. Napagsaritaan nyo kadidaytan kini Esmeralda? Saan pa'y? Camilo, anak.
Saan kumada ito'y ti ad-adda apakasairan ti Riknam. Ngam, agpada nga adda kalintegan da Paula kenday jay nga Alfonso kadagiti bagbagada ken ka. Nanang, Ulitek anak ko, saan ko maamasair ti Riknam. saan nanang? Pudno mat ngamin. Amo gayam, noan niya akita ti biyag ti kabailam nga ipaay ken ni Esmeralda. No, bilang tagasawa kayo. Oh, agsinaay ka. Tama amiris mo, apod no, dagiti ibagbagakin ka. Isungay tapay laeng anak ko. Agpanunot kan. Anya ti kayat yung aramidak, nanang. Lipate ko ni Esmeralda, kat ipaay ko ti waya-waya nang agpili iti may kay paaikan kwa na iti pagragsakan na kasta ka di. Jak ising singasing day tangaramidam, anak ko. Makamukan ngagpanunot, noan niya tinasaya at ngaramidam. Girl, I need you. I need your love. Maluksawak man kini Manong Alfonso iti day nga inaramid na. Nagpamarang akayat na ti makigayam kan ka. Tagayam, tagibasitan na kalaang. Pudno mat ngamin ti imbaga na Esmeralda. Nanumuak laing. Idintuan ni Alfonso. Napaknang. Kabailan na nga ipaay tinasaya at abiyagkan ka. Ngamsan ko nga ay ayatan. Sikati ay ayatak. Ngam, saan tungata nga agmaw-maw deta panagayat mo kanyak? No agrigat kan tulang iti dinak. Anya ti kayat masawan iti dayta. Camilo, kabaalak asamiran ti rigat. Gapo iti ayan ayat ta. Nagyaman aklaon na Esmeralda. Kat sapay ko ma. Uraan niya ti mapaspasamak. Saan tong agbaliw ti panagayat mo kanyak? Kapag sinabi ko, paniwalaan mo. Paniwalaan mo. Nasaya tay may ka dito'y balay Manong Alfonso. Oh, Esmeralda, mailiw ka kating kanyak? Nagbaliwan ti Riknam? Kat naamiris mo na siya tirumbang ngayatem. Nagbidot kay ti day tapang panunutam. Namuak no niya tipod na panggap mo iti panakiam-am mo kin ni Camilo. Tapno tagibasitam lang ti kinatao na. Imbagak lang di po no. Gapo tabak nang ka. Namnamama ka ba ilam nga ipaay ti pagragsakak? Naragsak di panagdinata nga kasawa. No kumplito ti pagbiagta. Gamlaglagi pang kumamat. Ada ka rin dagiti agkasar nga agayan ayat. Agbinulig da itirigat kan namay. Esmeralda. Ladingit at nga ibagakan ka. Wan, mabaling nga da amin kan ka. Ngamday ti pusok. Saan mundo pulos ama ikutan? Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita pinangarap. Kinamaag amin nga imbagam ka ni Alfonso Esmeralda. Masursurong tumutla ang ayatan. Nanang, saan ka diyan nakapagsarita kayon? Bay andak kumamat nga agdesisyon, abok-bukod ko. Alawan, saan ka napilitan na makiasawa ka ni Alfonso? Ngam ti ibagbagakan ka. Saan nga imposible masursurong tumutla ang ayatan? Aging gaada kami kini Camilo ti agayan ayat. Saan to mapasamak dayta? Saan kayo pa nga agasawa? Napudno kami iti karing-karimi ti tunggal maisa nanang.
Agtalinod anapudno kami kini Camilo. Ad-addan nga imaday tirik na kini Manong Alfonso. Kalpasan ti amin nga inaramid na. Mabalin na sana kamaawatan iti daytoy nga ramide kay Esmeralda. No kas pangarigan takagura nakto. Sapay ko ma. Tad-adan to kumang agpanuray tinapudno panagayat mo kanyak ket maawatan nakto. Bueno. Daytoy lang ti amo ka pamaspusan. Dopay diyak ko makapailan ang mapukaw kay tibiyak ko. Mailiwaktukin ka. Ang ti kayo ta sa onday toy. Apay nga impake ka kadagiti arwatan. Biro ko tigasat ko jay syudad ading ko. Anya? Naimbag man ta nagbalaw ka? Kat kayat mo ta agambisyon? Aywan gayam. Amo ka din na ito ni Esmeralda. Saan? Ngam, panggap ko ti mangibati iti surat. Tadya kabailan nga imatangan ti panagarubos to dagiti luana. Payat ti panagpakada ken kawan kunton iti imatang na. Manong Camilo? Gusto ka ading ko. No sa anak nga agambisyon. At niya kumati mabalin ko pagkarit to para iti masakbayan mi kini Esmeralda. Manong, pasensya ka kuman iti kinagubsang ko ken ka. Ay ngam, siyak pa'y amis mo ti nung umsikan ka. Saan ka akagura ading ko? Maawatan ka. Sapay ko matagbaligi ka iti ambisyon mo, Manong. Saan mo aliplipatan? Ti mangibati iti surat kini Esmeralda, ah. Nakaadayon ti tricycle ang nagluganan ni Manong Camilo, Nanang. Ang mga nakalugan pa yun iti boss. Ngayon, magluluwa kayo pa ilaan. Paula, anak. Italaang amaya dayo ni Camilo iti danata. Tsak nabnabaan daytoy nga inaramid na. Nanang, gapo iti arapaap. Wan, gapaw iti arapaap. Aday ta, tinang babalawam iti kabsat mo. Pinabasol mo ti kabsat mo. Ana iramraman ka kung kunam kiday. Banag ang nagbabawyak, Nanang. No, kaano apimanaw pa ni Manong Camilo. Tapno biro ka natin na imbag agasat na ijay syudad. Isutipan na kaamiris ko, Nanang. Uun gayam. Adda ka di imbati na asurat para kini Esmeralda. Diyak namnamaan daytoy nga inaramid ti kabsat mo, Paula. Gapo iti arapaap, Nanang. Wine. Gapaw iti arapaap. Aday tati ng babalawam ijay kabsat mo. Agasam, pinagpabasol mo pa ijay kabsat mo. Ibagbagaman ay ramraman ka. Banag ang nagbabawyak, Nanang. No kaano apimanaw pa ni Manong Camilo. Tapno biro ka na tinapintas agasat na ijay syudad. Ayun gayam, Nanang. At da ka di imbatin na kada kayo asurat para kini Esmeralda? Ay, awan may. Ay, amangan no, imbati na ijay kwarto na. Nanang, inakman kitaan. Di talangan no nalipatan na tinagpakada kini Esmeralda. Namanong aritawa na sana nagparparang kanyak ni Camilo. Apay nga ta. Amangan na ta
salamat din sa kubanit na. Amo ka sana ka maibturan at di makita iti sa magmamanong nga aldaw. Oh, Esmeralda. Ah. Kasla saan ka makaid na? Nanang, Oh, nakitot kan sapay. kanya ka ta. Ipagak nga ta ni Nanang. Ngam amangan no. Oh, Ay, ay, awan ka niya man na dahito Nanang. Awan. Anya ti kunang Paula. Danda ni makalawasan manipod nagluwas anapan ijay syudad. Ape asa na nagpakada kanya. Imbaga na hindi ang mangibati iti surat para ken ka. Ay ngam, nalipatan ng samat. Apay, anya tinapan na ginagara iti syudad. Napan nagsapol iti trabaho na. No kasta, agbayag iti syudad. Ang, apay sana nagpakada kanyag. Saan na ka no ang maibturan na kita ang ti panagluwam? Nagpakadakan ka. Tsak nam namaan dahi yung aramidan ni Camilo. Pimbano adi man lang nagpakada kanyak. Sapay ko matamaawatam ti kabsat ko. Para iti masakbayan nyo ka no. Tapno saan ang maatiwan kini Manong Alfonso? sana nakatrang ka to Rida o isa simre kaklatan. Ada ka titi bagayo, Nanang. Esmeralda, nakita nga agsangsangit ka adimtang. Di nakpay sinungbatan itay pinagunyan ka. Adala na unag apang panunotak. Adda ka di problema? Amok, nagsangsangit ka. Adda ka di saan nyo ang nagkinaawatan kan Camilo? Awan, Nanang. Awan. Nasingpat ni Camilo. Abay, kasla matartaranta ka. Umamuan ni Nanang ang pinanawan nak ni Camilo at nagpakata. At naman ang alukuyan, ti pa nang ibawing ko, ti imatang ko kini Alfonso. Apay, di ka magasao. Sige, sikatibaka mo. Ngam nadlaw ko, nabayagan asan nakapinasyar ni Camilo. Saan ko mo tapapaw ilan? Pakatlaw pa yan ni Nanang. Apay, kasta ka, di ka madlag saon. Agtantanamitim ka? Nanang. Sige, panahon ka man langan iti kwartom. Uray ni Alfonso, nabayag mo na di pimasyar. Amangan no naupay mo tan. Girl, I need you. I need your love. Hindi lang makalugan na kiti boss. Talipatak kayang tinangibati ti surat para kini Esmeralda. Diyos ko, kaslain gagarak meten tinagpakadakan ko na. Kumusta ka tanti ay ayatak? Sigurado ka nagkita dan kini Paula. Kat naibagati kabsat ko ngay mayak ni syudad. Sapay ko ma. Tamakas at nakakatago si pagtrabahuak dito syudad. Walang sandaling hindi kita hinahanap. Walang sandaling hindi kita naalala. Manong Alfonso, nayaw-awan kan sa? Sana ka nayawan. Talaga ni Camilo ti gagarak. Anya ka di tigagaram iti anak ko. Nana.
Kalpasaan, ti panangibabam launay iti kinatao na. Umay kapailaan. Bang sinsintir ka kaday, ah? Nanang, Ladingitan. Awan ni Camilo. Kasta ka di. Sige, sanak nga ro din ngagbayag. Agsubli akto langin. Ito na ang araw natin. Sandang impud no tinapanan ni Camilo, nana. Dagiti karuba dati nakamuak. Nagpasyudad ka no. Anya, isumutla na bayagan adipim masyar. Amo nga ta ni Esmeralda. Dahito ti saan ko nga mo. Saan nga ta nagpakada ni Camilo? May turan na panawan latan ti kaayan-ayat na. Ang mga no day ta amati pakariribukan ni Esmeralda. Dahito hindi napinta sa gundaway ko. Alfonso, Ita anagin na dayudan. Amangan na makalipat dan iti tunggal mais, ha? Kat masursuro nakmatan nga ito ni Esmeralda. napanagnagak no kasano ti panagpimpinatid da. Ang mga no nagtulagan da matiya adayo ni Camilo para iti masakbayan da. Aramidek ti amin nakabalak. Tapno magunod ko ti ayat ni Esmeralda. Nanang, nasangpatan kayo agsangsangit manan. Ni Manong Camilo man nga tanti panpanunutan nyo. Paula, anak. Nasurok ka makabulan na manipod pimanaw jay kapsat mo agam aging gaita. Pulaws adi nagsurat. Day tamot ti babalawag. Di naman lamasahon ti umawag. Kat agpada kami matngad da cellphone na. Ay, magan mo't no adanda kay sa napasamak ijay kapsat mo, anak. Nanang, saan ko mamot aday tati panunutan nyo? Ay, uun gayam. Di mula dinamag ni Esmeralda. Ang magando isukit di mo ti inawagan jay kapsat mo. Awan mat nanang. Mas daawak man. Nalipatan na tinangibati iti surat. Ang nagpakadaan na kuma. Sa di na pa'y awagan. Amo ka pimanaw ni Camilo. Asa na nagpakadakin ka? Kasano nga mong dayta? Anya ti kayta sa munday tangin naramid na. Inggagara na ti pimanaw at nagpakada. Tasan na kan? Ngay ayatan. Pangaasim. Saan mo kumamata sa bidungan ti panunot ko? Diyak pulos pagduado-an ti kinapod no ti panagayat kanyak ni Camilo. Imadayo tanamnamaan na ngamin asan na maipaay ti nasaya at abyaking ka. Kat siyak ti makaipaay ti dayta Esmeralda. Saan kunto ang maibawing tiriknakkan ka? Apay, anya tadakin kwa nga awan kanyak. Nasingput amat. Guwapo ak, dakwartak. Nasong batak idin dayta sa lutsod mo. Agkamtod ka dito'y pusok. Gaputan ni Camilo lang ti ay ayatak. Kat saan to nga agmaw-maw ti panagayat ko kuana. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away. No pa'y patpatang tinakam ko. Ang adadag iti kuntaway ang mapanpanunot ko. Apay pinanawanak ni Camilo at di man lang nagpakada. Sa dinak man lang malagip ngawakan. Tsak mawatan. Manyatag tartara iti panunot ni Camilo. No
No apay nga inaramid na daytoy kanya. Esmeralda, siriring kapay. Tubangan ti Rabi eh. Unyag pa iso. Namangan ni tirapi. Madyak pala maalat ituturog kag. Maturog ako, nanang. Hindi pa mga rudon ta silaw di ta kwartom. Sayang ti kuryente. Wan, nanang. Nagagragsak kami kini Camilo. Gaputay ayaten mi titunggal maisa. Iti baet nga ipadlaw launay ni nanang ani Alfonso ti kayat na para kanya. At atangay meron ti karing-karimi. Kalpasan na. Kala at apimanang at di man lang nagpakada kanya. Camilo. Apay nga'y matayo ka. Di ka man lang nagpakada kanya. Apay anaaramid mo kanya. Tikas to eh. Girl, I need you. I need your love. Madlawan na kitipiglat iti sugat ko iti ropak. Kasta man itatakyak ko. Kapo iti pa nakadisgrasya kiti. Yak na puutan ti kutsi anang dungpar kanyak. Kabayatan ti babalasi ko iti kalsada. Naimpagta sana ka napakaruhan. Kakin ko kwa iti kutsi anang nakadisgrasya kanyak tinakamo ng bayad tinagastos ko iti ospital. Kat ipagsayatan na pa eh. Pinagnaidnak itidakkel abalay na. Pakalaglagipan na kano ti panagabrod na dahito abalay. Napuka